Niyo. Sa. Kumenga uri mu myiteguro ugira uje. Je ndasohotse ma. Uragiye? Yego no kuri kwimana. Ugiye. Ngiye kwibarabara. Kandi ugiye uryohewe rwose. Umbona naberewe. Bibaye. Ndabona ko atabushaka kugurira. Emwe ni ukuri utaberewe. Ndaberewe kweli. None nyine ugiye kwiha kamwe mwana. Reka naje uranyibuka nukuri. Reka naje ndahweye. Abamerewe ubu muraseka. None ga mwana je ntuzi yuko urukwavu rukura rukonka umwana. None ucaho nka jewe. None ruri umwana wawe. Ya uzonka mushika. Rero abangene rabahingene usigaye ungana nanje. Wonyonka ndi umuhungu mama. Reka ntibabasha kuvuga gutya. Reka shani biri kwengeye. Aka gakwavu kabona gutya. Asha umunsi. Reka Aho ntari. Siniko ndibona neza. Aho ntari asha urabisha bishira. Asha ndabisha bishire kuri. Mugabo na jewe mwana wanje reka gafana ntikangwa nawe. None mama ndakubaza ikibazo kimwe. Sawa. Lewe papa ntiyagusororeye. None yaransororeye byangumyemo. None wewe reka naje maze nze gusororera abandi. Ora naje unisororere. Ibijumbu byuzuye mu nkono. Ubu bido bwuzuye amazi ngaho. Hama ndakweka. N'amazi reka amazi twama twayanyoye mwana. Oya wewe ahubwo sigara urateka. Mugabo urabonye aho usize ko. Nzakugaruka njya ku mugoroba. Urabonye aho usize. Ivyo ni ivy'iwawe. Asha ugende werekwe. Kazi zibiri ndi ngaha. Yicaye makamba. Oya si cyane gusa nyine nuko tutaheruka. Ibibazo ngo bakumbura. Oya reka gusa nanyere mbona uko mubiboga rukundo. Ekaye. Tunapunguza. Oya reka. Reka ndakurabya ngenda kumva nafasi. Je najereka nari nobewe kuri sheri wanje kwera. Kumwaya mbona uko umutera wahindutse. Reka jewe je nakamano ubuzima bwanje je ntirandumuka. Oya reka. Sinira nja hasi. Ninavyo vyiza gusa nyere mfise ubwoba ko naje nzohava mu isi bangiriye nabi. Oya. Nani ndabashikaniye. Yego. Oya ndayihuta rwose hashobora ka service kanyaruka. Yego. Aha nico ntakundi. Ndakunda rwose. Kabatembe neza. Bameze neza. Barivyura kubera ivuga gusa ikibazo gihari. Ashobora rero mera kumva mbaza ngo none ko guma mbona wikora usohoka uwo mwana uzomunzanira yari naje tekereza mbere. Anje kwe gusa niwatevye kumbwira je n'ubu uwo marande kubera nagiye ndashaka kubona uzomera mabu. Nta kibazo na kimwe. Namubwira tugiye kubivugana gusa ndamuzana ndamukwereke. Umwana yitonda asa neza ameze neza yavuze ngo ndashaka kumubona nanjye ati nta ngorane. Sheri nawe urishima kweli ngo uzoshubwire umunsi uzoba wabiteguye ushubwira kugira nanjye nce nitegura hama nsheza. Ndumva ni sawa. Ni sawa kabisa. Yego. Neza ko tushobora neza. Kugira uze muhira nyene ubonane na mama. Nanjye n'ibindi. Urazi ko ndahari ku bwawe kweri utevye kumbwira kweri nta kibazo na kimwe. Mba nta kibazo gihari. Ni nashatse ariko uno munsi twabonana kugira ivyo dutangira gahunda. Dutegura n'umunsi. Nza kuva ngaho yimbwiye canke n'iyindi tuzopanga ikindi gihe. Ubanza ushire ngaha none tukiri kumwe. Hari ugira uje none. Nawe. Tuvuga ati bivuganye nta kibazo na kimwe. Sashe uno munsi nyene nari nishimanye kubonana nawe. Nuko mbona umego runezerewe rwose she. Uraje ndanezerewe kweri. None kunezerwa uri kumwe na sheri ubona utunyobwa. Oya rega. Sheri. Ibi nifata kibanza. Ndagato hari umuntu anyefye ndagato. None. Ndi sheri wiwe. Ashobora kwitaba telefone ahagaze hariya. Akaca afasa akagenda. Dukundanye. Ibintu ntibibaho. Kanda mugera uno ndamusonge ko numvirize. Ivere karavuga n'uwo. Oui, Kweri chéri, hari agashenzi kariko karandondera ngaha kangura dufana. Werindira gatoyi, je mu mwanya ca nza kugasezera ngende. We ntugire ikibazo, n'akantu k'imbwa nyene kariko karangura ubuntu bw'ubufana ngaha ku kabare. Wana nyene nase kukitesha, urazi ko ibintu vy'ubu nyene bigoye. Gusa werindira mu kanya nja kukaraba, ndagasigarana nyabufana bwako hama nigiye. Gusa wewe mbwira neza ahantu uca duhurira kugira nce ndahagusanga. Ah, sawa. Aha mbere mu kanya nce nza ndiruka, we gusa sinsanga aho hantu uri wahavuye. Sawa. Mwe. Ndaje mu kanya. Ah, chouchou, sorry, nari ndakutaye gato. Umuntu nyene yaranteguye ngaho nariko ndamwitaba. Umuntu aragutelefona, uriko uramwitaba? Eh, Ni vyiza she. None umeze neza? Umengo nyene wari wasigaye mu bintu. Kwanza mbere ndiheza ndiheza kuvuga chéri. Uriya mu kanya ndaretse kuba chéri wawe kare twari kumwe. Reka byose ari ubishatse birahinduka. Iminota itarenga n'itatu ubu izina rya chéri riramvuyeko. Itatu yo ni myinshi. Ngize ndakubwira ikintu kimwe, siko? Ndakumva. Izi fanta niwe waziguze canke nije ndaziguze? Niwe waziguze, gusa ni ure bibaye ngombwa ko uzinshongorera. Turi babiri, niba hari umuntu ariko aravyumva. Yataye. Umviriza, hariho ikintu kimwe ngira ndagusaba, siko? Marira iyo fanta imwe yonyene wanyoye, hama uve mu maso yawe. Nari kumbwira ko mariri. Mbega urazi ko jewe noshobora kugenda nkaronka n'iyindi. None twebwe turaterana amajambo. Basi niyo Basi yinwe canke yifumya. Uyireke. Basi jereka ashobora kuyireka, none umuntu mwasohokanye. Ubu rero ugira umfatire nabi muri aka kabari n'abatazi babizi bace babireka. Mbere nuko wakomeza. Umviriza, iyo fanta uyinwe canke uyireke, ndaguhaye amasegonda 15, uzobe wahagutse wagiye. Use wanzanye nganje nakuzanye. Ndakanywa nigire, mbona ivyubu bigoye, gusa hari igihe noshika n'imbere nkaronka akanya. Agenda rero, twebwe turiko turaterana amajambo. Yagusa ko wari wakaguze sindagasiga. Umanzi umwe iminota 2 manze ndakamara. Gusa ndacarewe abahungu. Sawa, ndigiriye. Sarura nkangira sinzobura abandi bantu. Mana yanjye! Uyu mukobwa nuko nyene ndamukunda nukuri kw'Imana. Ibi ni vyankoreye kumva abakobwa nk'ubu nuko bameze kuri basha ni ingorane kabisa. Umukobwa nakwemera, nari nifuje yuko tuzonagira na mariage, nari nifuje kumwereka abavyeyi. Ibi ntivyagize kabisa, ndagahimbira ijengo akantu kimbwa ku mitahe yiwanje. Uyu munsi urambereye mubi. Basha mfatiye oya muga ntawaco ko naje mu kabari sinogenda uko nyine. Reka telefone Bera nawe aze ngaha twisangiriye. Wa mbere yirutse. Bera, gute gute Bera? Sawa. Ah. Uri hehe wewe ubu nyine tuvugana? Ari ngaha hafi nyine ku barabara. Vyokunda ko uzanga ngaha ku kabari? Ku kabarabara cyane. Aha kumuhuza. Sawa, ndaje. Ubanguke. Sawa. Wakerani. Sawa none. Ntabwo ndakuze. Ego, nambeze nk'umutwe bagatoya. Ariko nta na kimwe. None ko wari wasohotse wenyine? Urumva navuze reka mbanze nze nshyize ngashe ndagutumako. Umenga hariho uwundi muntu muri iki kidaci. Urumva hari undi mugenzi twari kumwe w'umuhungu araha, aciye amutelefona, aciye abanza kuja kwibarabara, ngira aragaruka, atagarutse naho nangorane. Aho iciza nuko turi kumwe nawe ntabwo. Okay, ugira bishyashya rero. Amakuru y'imisi? Sawa nyine. Nari ndagukumbuye. Ugira rero. We seruferi, seruferi. Nawe ayo mafilitipe yawe. Sabwe boss. Usanga ntari hafi. Ni serivisi. Ni boss nashize. Murumuri iyo fanta kandi seruferi ku rugo ryacu urabibuca nayo. None bera we ko ndagukumbura nkakubura wanyikiye. N'umutima mubi usigaye cyane, je nama nakwiyumviriye ko urabona ko n'ubundi yakwiyumviriye ko akabija kwa bahari usangira agafara ko ngako ngako. None ibi mbona ndiko ndarota ngo aya maso y'imbwa canke nibi? Iyi tariki nayo nzopfa nibi n'uwo nzanye ubu nyene ata n'umunota hamaze mukama wa ibi bintu nibiki yo? Abakobwa bubu nuko bakabaye bameze kwe. Mana yanje, ndabura ukuri musi na jewe uwa mbere yirutse, uwa kabiri nawe nta n'umunota hamaze aragiye. None ni kutagira amahera bampurikije. Muga nkaza kubibona sha ndiko ndabingingira amafanta banka kuyanywa. Mama nsize muri inyota igira imwiki nziza, ariko aranywa amazi. Mugabo abandi ndiko ndabingingira amafanta base kuyanywa. Vyonashika ntivyontangaza, kiboshika kabiva ku muvumo w'abavyeyi. Ntabwo nuruguma mfata amahera nza gusesagura, umuvyeyi nawe yanyibaruza ariko arishwa n'inyota muhira. Alo mama, meri urihe? Nagomba ndabasabe gatoyi munyigorere munsange ngaha ku kabare kumuhuza. Ku kabare. Ndakugurire rya cupa wansaba mama. Yego, munyaruke. Inkundo z'iki gihe nizo mu gihe c'iherezo. Babiri. Yive ko wikubita n'ibintu. Basi ndiko ndibuta. Ya. Sawa. Nanje urashe. Karibu wicare mama. Yego, wicare. Uye muhira abasha, uza ndanyaruka. Yego. Kaka bido kamazi wari wakamaze. Weronwa amazi aho. Reka nta ngwara ngwara. Yo, inyoni irigorwa ngo ndiko ndatwema. None ko mbona wicaye uri umwe, ibi bidaji birinye. Ibi vyaje biva hehe? Mbona imirumye ari wa mirumye. Wogira ngo nizo Abo muri kumwe nabo bari. Wogira ngo nizo nanyoye mama. Ni hatari ahubwo. We serveur, muzanira agafanta. Kamaze nuko agafanta. Agafanta. Urazi ko nari nakagusavye kuva kare. Reka nanje niho gira umama. None mama, ndakubaza. Sawa. N'uyu mwana yagukoshereje urumubabarira? Yego, je ndamubabarira. Bayina. Ndagusaba imbabazi. Habaye iki mwana? Mama, je hari ibintu bimbaye. Bijanye n'iki? Niyo mpamvu nciye niyumvira ati ndagutelefone n'ubundi n'ukunda kwaka. Bani ivyo bidaji vyose vyandagaye ngaha. Ari nabona ko ndazingingira abankavuze. Bigenze gute? Urabona ko Nabo navuye. bakoshereje? Urabona ko navuye muhira mama ndakubwira ko ngira nsohokane n'umuntu. Nyakira mwana numva. Uwo muntu nari nzi ko ari wazohava kubera umukazana. Bazananye dushitse ngaha. Fanta ya mbere aragandaguye. Ya kabiri arengejeko. Telefone ikirasima. Mama shamona agiye kwitabira hariya. Ari umusheri wanje. Turiko dupanga ivya mariage. Umuntu agiye kwitabira. Wowe ko mwapanga ibya mariage ko utari bwabimbarizaga? Urumva mama, imbere yuko twabigushikiriza tubanza kubivugana hagati yacu ko dukundana. Yego. Nari nzi ko tugira tubanze tubivugane. Bandanye. Kugira Rero yanyoye ibi byose. Oya rindira ndashaka kubivuga. Yego. Agiye kwitaba telefone hariya inyuma. Ndamuja inyuma. Ndamugiye inyuma ibintu ariko aravuga. Mana yanje. Ubu ndi kumwe na mbona gahungukiye imbwa uko ariko kansororera ubufanta. Unyumvire n'ukuri kw'Imana umuntu nigeze bazokwemeza. Mana yanjye. Ngo rindira rero ngo mpeze kugakura kubwo bufanta ngo canza ngo duce duhura. Uwo rero naciye ndamusezera ndamubwira ati mva mu maso genda. Burya hari uwundi naciye ntumako nyene kuko navuga ati Mwari mukundanye nawe nyene na wewe byari byaho. Mwari mukundanye n'abakobwa banga. Urumva bari babiri ariko nokwereza umwe sinari bwahitiyemwo. Bandanye numva ivyo bintu byawe byahereye. Uwundi nawe ndamutumyeko uwundi agiye ashitse aha nifanta ariko bakirumura mbonye haguruka nkuko umengo aritavye umuntu. Burya namurabiye mu telefone uko mbona ari kumwe n'uwundi muhungu amuhamagaye. N'ubu ntiyari. Sinzi mbere. N'ubu ari kumwe n'urya muntu mbona bariko bara. Basha sinzi niho baciye je mperutse bari bicaye ngaho. Eka niyo je ndababona kwera. Basha ni ingorane rero. Rega mwana wanje Urumva. wahuye n'ivyaha. Babiri bose bantaye ngaha. Rero nciye niyumvira ati ko mama yari yansavye agafana ko kunywa. Nkaba ndiko ndazingingira abo mbona batanazishaka. Nkava ndamuhamagara nongere ndamusaba imbabazi. Ndamugurira agafana nawe nyene yiwe nawe nyene n'umuvyeyi. Mwana wanje pole nta kundi. Ariko nakare nari nakubwiye ukavuga ngo ndanywa amazi ngo ndagirana. Mugabo ndakubabariye ntibize bisubira kukubaho. Urakoze. Kandi nta kibera ubusa. Uwo yaratangwe kukuvanga utaramushikana mu nzu. Hari n'igihe uwo mushikana mu rugo agaca atangura kukubwira nk'ivyo yamaze atakukubwiye. Ntabwo Imana ishima nta kibera ubusa kandi wihangane. Kubaye ivyo. Hama ubundi uzosubira kwiyumvira. Uze umusengere. Usengere urugo rwawe, usengere n'umukunzi wawe. Uzoba ugomba kurondera. Ubusaba Imana ibiheza bwiza. Uzosubire kukuba ku nanjye ndaguheza bwiza umuvyeyi. Umarira akagafanta hama umererwe neza kandi ntusubire kubabara. Ikuremwo ivyo bibazo byose wumva bikuri mu mwana. Urakoze na appétit zishitse. Erega nanje ubabaye nanje singoherwa mwana. Yego mama. Kanwa ko kavana hama tuzamuhira urukundo. Mama nuko urakoze kumpanura. Nawe hagutembe neza mwana. Umunsi umwe ariko urambwira. Wenda uje Va hejuru wana, va hejuru. Va hejuru. Urumva cyambere wumva. Mwe mwamenyere ku. What?